Hello, Tashi Delek to everyone. Welcome Tibetan to English. མཐའ་སྐོར། མཐའ་སྐོར། Around, around. གྲྭ་པ་དེ་ཚོ་དགོན་པ་གི་མཐའ་སྐོར་དུ་འགྲོ་བཞིན་འདུག། The monks are walking around the monastery. འབྱོར་བ། འབྱོར་བ། Arrive, arrive. ཁྱེད་རང་ལ་དྭགས་ལ་ག་དུས་འབྱོར་བ་ཡིན། When did you arrive in Ladakh? ནང་བཞིན། ནང་བཞིན། As, as. ཁོ་ཁོ་རང་གི་ཕ་ནང་བཞིན་གཟུགས་པོ་རིང་པོ་འདུག། He is as tall as his father. ཚོགས་སར་འགྲོ་བ། ཚོགས་སར་འགྲོ་བ། Attend, attend. ང་རྒྱུན་དུ་འཛིན་གྲྭ་ཚོགས་སར་འགྲོ་གི་ཡོད། I still attend my classes. See you again. Goodbye.